Vicino a casa era Matteo. Da là, e Ripeto il vantaggio su punizione di Silvestro. Ai, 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 ocio. Gol, gol. Allora. Bella! Allora. Dai. Massa. Dai, Cico!